Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aziyar bídiyo mazé diskacon goijjum de, añára zedún niki sivil oganaizecon asé, ítarare ekkán kiliyarli mesej dibolla saiyum. Añára beca beci báiyainde hoói de, añárar koumottú edugún fridom faitar asé, edugún añárar koumolla ham gorér. Ítara uggúa dol ar uggúa dol loiyóre tugedáre ham kiyá gorér? E jiníccán one ziyán sinta goró, e jiníccán aññíyo sinta gorí. So, eçé ekkán hotá asé de, añárar koumottú Bangladecór kempór mazé hodugún e sivil oganaizecon asé, e oganaizecon ínottú honó uggúa tim membore ar uggúa tim memborere dei no fare. Uggúa oganaizecone ar uggúa oganaizecon or membor loiyóre bála gorí komiunikecon nái. Te báfi só, ziín sivil oganaizecon asé, ítara ham goré de ki loi? Komiuniti loi. Te komiuniti loi ham goillé mottor hár uggúa, óto dóro añára Power of Rohingya Youth ottu añára blad donecon loi ham gorí, oinno uggúa báiye ódode blad donecon loi ham goré, just kigén forók de, nammán forók de. Toi aziya zodi ziín ei sivil oganaizecon solar, ínor zará niki founder asé, dairektor asé, ítara hodún talented báiyain ókkol. Asóle onora ham goró de yíanor mazé aññí nizeyó proud fil. Kiyólla uggúa oganaizecon solaité hoddúr mehénnot gorá fore de jiníc yían aññí zani. Toi onoráre mesej án dibolla saiyum de, onorá lekáfora goijjó, onorá sób kessú jiníc goijjó, goríbar fore onorá koumolla ham gorón de mani loilam. Onorá fottíggua tim uggúa óiyoré ham goillé aró añárar komiunitiye bála kessú jiníc faibó. Aziya onottú 100or bol asé, háliya zaiyóre onottú 200or bol táibo, foiccó zaiyóre 500or bol táibo. Kiliyar e hotá óilde añár bídiyor moksód óilde, añára zará sivil oganaizecon así, añára fottíggua tim uggúa óiyoré añára ham goríbolla cesta gorí. Ham goillé añáráttu ki faida óibo? Añára komiunitiye blad kúzer, añára blad dit fari. Komiunitire añáráttu fainanciyal honó somossá asé, yíanor mazé añára saport dit fari. Komiunitir fuaindóre fonná fora fore, añára aró strong mastor loiyóre fonná forait faijjum. Bibinno dóronor faida ókkol asé. Aziya só, tuñí ódde añár zoriya komiuniti ettefak no ódde endilla lagówa. Zará fridom faitar asé añáráttu, ítaraiyó, ítarar saidottú ítaraiyó bout mehénnot gorér añárálla. Aziya éçe bála fonná foijjé de fuain cótor mazé 10 zon asé de, há, cótor mazé 50 zon asé de. Toi ítara yunaiti ki ói no farer? Ítara hodún ostoro dóijje de. Sailé ítara dóijje de yían óilde ostoro. Ostoro dóribar fore ítara zodi ar uggúa lidarore, uggúa lidare ar uggúa lidarore sitor mazé loizon hoilé yían thaf befar. Tuñí loi aññí loi fonná foribor fore, uggúa sódoran oganaizecon solaibor fore, tuñí loi aññí loi zodi ek ói no fari de óile, ítarare añára kibáfe hoiyum tuáñra ek ó? Onorá Facebookot post dór din ódde búl asóle. Añárar koum yunaiti nái. Tuñí ódde aññí yunaiti asé né? Tuñí aññí loi just ekkán ham gorí de. Ham yíanor mazé añára yunaiti ói na. Toi baade oinno zará ham gorér ítarare hoiyum de añára yunaiti óito. Toi ham goríyoré cesta goríban, añára tugedar óiyoré ham goríbolla. Incállah aññí toiyar así, tugedar óiyoré. Onorá invait goillé ódde, onorár fúañti zaiyum. Aññí especially onoráre invait gorír. Onorá fottíggua añárár fúañti sivil oganaizecon zará asó, añárár fúañti aiyóre onorá ham goríbolla cesta gorón. Añára onoráre bout zagattú nok gorír, Facebookottú, WhatsAppottú, onorár pecor mazé bibinno ziín asé, inottú añára nok goijjum. Toi cesta goríban de, añára doccó bái uggúa óiyoré ham goríbolla. Assalamu alaikum.